Helo, a chroeso i sesiwn Carlam Cymru. Yn y sesiwn heddiw byddem yn mynd dros uned 4.1 cynhwysiant ac mae hwn yn adio i'r holl sesiynau sydd ar gael ar wefan e-sgol Cymru. Mae nifer o sesiynau ar gael ar hyn o bryd sydd yn cynnwys bron pob uned lefel A Ffiseg, ond heddi mae'r sesiwn hyd i ymuno mewn arno yw uned 4.1 cynhwysiant. O'r wefan cybac, mae'r mynoleb yn cynnwys 10 pwynt. Mae'n dechrau bant gyda'r pwyntiau canlynol sydd yn sôn am y syniad o platiau paralel sydd yn cynhyrchu cynhwysiant, sut mae egni'n cael ei storio ar y platiau, diffiniad o beth yw cynhwysiant a sut i ddatrys, ac edrych ar y ffactorau sydd yn effeithio'r plat paralel cynhwysiant. Mae cwbl o pwyntiau arall mae disgwyl chi deall, enghraifft effaith ychwanegu de-electrin i'r cynhwysiant, sut mae effaith maes trydanol yn dibynnu ar y gwahaniaeth potensial ac y pellter rhwng y dau plat, sut i gyfrifo'r egni sy'n cael ei storio mewn cynhwysydd, ac wedyn tuag at diwedd y mynoleb ac diwedd y sesiwn heddi, byddwn nhw'n edrych ar sut i wefru ac dadwefru cynhwysydd, ac sut i ddatrys y cysoniad amser, ac sut i hefyd darllen deall graffiau gwefru a dadwefru. Felly, i ddechrau, mae cynhwysydd plat parallel syml yn just cynnwys par o platiau. Beth ni'n gweld yn y llun fan hyn, ni'n gweld dau plat parallel metal sydd gyda gap neu bwlch rhwng y ddau. Ni'n cael ei fesur gyda'r llythyren dy yn Saesneg y distance, ond pellter rhwng y dau plat, ble ni'n gallu storio gwefrau ar y ddau plat. Mae'r arwynebedd yn perpendicular i'r ddwy ohonyn nhw, ac mae'r arwynebedd y ddau yn cyfartal, a ni'n gallu fel arfer gwahanu y ddau plat gyda air, gwactod neu de-electrin. Os ni'n edrych ar lluniau go iawn, beth ni'n gweld fan hyn, mae rai gwahanol, ni chi cael ceramic, cynhwysydd cerameg, electrolytic fan hyn, ond gwmws yr un syniad, efallai mae'r platau wedi cael eu cylchdroi o amgylch ei gilydd, ond mae dau lid, mae un lid yn arwain at y ochr positif ac un lid yn arwain at y ochr negatif. Felly, syth mewn i'r hyfaliad, beth sydd 'da ni fan hyn yw mae'r cynhwysiant yn cael ei mesur mewn unedau o farads, ond ni'n disgwyl yn yr uned hyn yn lefel A i gweld unedau bach iawn, enghraifft 10 i'r -6 farad, 10 i -9, neu 10 i -12. Felly, sicrhau bod chi'n cyfarwydd gyda microfarad, nanofarad ac hefyd picofarad, oherwydd mae hyn yn codi'n eithaf aml ble bydd disgwyl i chi defnyddiwch y 10 i'r -6, neu cofiwch i ddefnyddio fe rhag ofn mae rhif chi yn anghywir. Felly, mae cynhwysydd fan hyn, mwyn datrys beth yw gwerth y cynhwysiant rhwng dau plat paralel, ni gallu cymryd gwerth y gwefr, cofiwch ni mesur gwefr mewn cwlom, neu eto millicwlom, microcwlom, nanocwlom yn bwysig, rannu gyda'r gwahaniaeth potensial rhwng y dau plat. A ni mesur hyn mewn voltiau. Ond wrth gwrs, mae nifer o cwestiynau lefel A ddim yn gofyn i cyfrifo cynhwysiant. Os maen nhw'n rhoi cynhwysiant i chi, weithiau maen nhw'n gofyn i chi cyfrifo'r gwefr. Felly, mae nifer o ddisgyblion yn hoffi triongl i ddatrys mwyn aildrefnu ar gyfer gwefr sydd yn hafal i Q yn hafal i voltedd lluosi gyda'r cynhwysiant, neu voltedd yn hafal i'r gwefr rannu efo'r gwerth cynhwysiant. So os ni moyn edrych ar enghraifft syml, os enghraifft syml sydd 'da ni fan hyn yw
Cafodd cynhwysion ei wefru gan gyflenwad 12 volt. Mae 6 microcoulomb yn symud i'r platiau beth yw ei cynhwysion. Felly mae'r cwestiwn hon yn gofyn i ni i ddatrys gwerth C, sef y cynhwysion. Byddwn ni'n disgwyl uned o farad neu micro neu millifarad. A bydd disgwyl i ni rannu'r gwefr efo'r gwerth gwahaniaeth potential. Felly, os ni'n weld fan hyn, mae'r 6 microcoulomb, bydd disgwyl ni cofio 6 lluosi 10 i bwyr minus 6. Ac ni'n gallu rannu hyn efo gwerth o 12. Beth ni'n gweld, 6 dros 12 yw gwerth 0.5, lluosi gyda 10 i'r minus 6 farad, neu ni'n gallu ysgrifennu fe fel 0.5 microfarad. Enghraifft tebyg fan hyn. Mae rai cyfrifiaduron yn defnyddio cynhwysydd i roi egni am amser byr os oes toriad. Fel arfer gellir defnyddio cynhwysydd o 100 microfarad a'i wefru i 9 volt. Beth yw'r gwefr ar y cynhwysydd? Felly, os ni'n mynd i'r llyfryn data, byddwn ni'n gweld yw C yn hafal i'r gwefr rannu gyda'r voltedd, ond mae'r cwestiwn yn gofyn am beth yw'r gwefr. Felly, ni'n aldrefnu ar gyfer gwefr. Mae Q yn hafal i VC. A ni gallu mynd syth mewn gan darllen y data sydd yn y cwestiwn, sef 9, lluosi gyda 100 microfarad, felly 10 i'r minus 6. A bydd ni'n cael ateb o 900 lluosi gyda 10 i bwyr minus 6, neu 900 microfarad. Ond, newydd gweld, os ni'n ysgrifennu farad, mae hwnna'n cyfri at y cynhwysion, nid y gwefr. Mae uned gwefr yw coulomb. So, dros bod yn y fas, os ti'n ceisio gwneud popeth ar un llinell, fi newydd gwneud, fe nes i ddarllen y C, nid y Q ar gyfer gwefr. Cwestiwn B, faint o amser byddai'r gallu rhoi cyflenwad cyson o 50 microamps. 50 microamps yn mesuriad current. Faint o amser yn gofyn am T, sef amser. Felly, os chi'n edrych yn y llyfryn data ac bydd chi'n mynd nôl i waith blwyddyn 12, beth bydd chi'n gweld yw hafaliad gwefr neu hafal i current lluosi gyda amser. Os ni'n newydd datrys y gwefr, bydd modd i ni cyfrifo'r amser, sef gwefr rannu gyda'r current. Be sydd 'da ni yw 900 rannu efo 50. Ond os ni'n ystyried bod y ddau yn nhw efo micro, bydd ni'n gallu gweld bydd ni'n gallu dileu y gwerthoedd hynny. So 900 rannu gyda 50 yw 18 eiliad. Felly, cwestiwn eitha nice sy'n dangos bod y sgil o atgoffi hunan ni, mae disgwyl i ni mynd nôl i waith blwyddyn 12, sy'n gallu helpu ni mewn arholiad ble chi'n defnyddio'r holl llyfryn data. Beth byddwch chi'n sylweddoli un uned 3 ac uned 4, mae nifer o'r holl llyfryn data chi'n derbyn yn cynnwys yr hafaliadau o flwyddyn 12, a dyna un o'r resymau ni'n disgwyl gweld. Felly, os ni'n symud ymlaen i edrych tyma bach mwy ar y dealltwriaeth o'r syniad am platiau, mae 2 plat parallel fan hyn. Mae'r gap yn eithaf bach, mae'r gap gael ei dynodi gyda D. Mae gwefrau'n gallu cael eu casglu ar y ddwy ochr y plat,
ond maen nhw'n methu teithio un ochr i'r llall, felly ni gallu storio'r gwefrau hyn. Ond os ni moyn dylunio plat paralel, ni gallu defnyddio'r hyfaliad hyn, sef y cynhwysiant yn hafal i'r epsilon naught hyn, sef y permittif gofod rydd, ac yn y llyfryn data bydd chi'n gweld mae gwerthu hwn pob tro o 8.85 llosi gyda 10 i pŵer -12. Felly mae gwerthu hyn pob tro, felly does dim angen i chi gofio'r gwerth chi'n mynd defnyddio'r llyfryn data. Mae'r A yn cynrychioli'r arwynebedd y platiau. Eto, dylai'r platiau fel arfer bod yn platiau sgwâr. Yr unig sgil sydd yn codi lot o'r amser yn yr uned hwn yw bydd nhw'n rhoi hyd mewn naillau centimetr neu milimetr. Felly, pryd mae'n dod i sgwario'r rein, mae'n rhaid i chi cofio mae'r centimetr wedi sgwario yn mynd i 1/10 i bŵer -4 metr wedi sgwario, oherwydd mae'r pŵer o 10 i'r -2 ar gyfer 1 centimetr yn cael ei sgwario. Yn tebyg iawn, mae'r milimetr sgwario yn mynd i 1/10 i bŵer -6 metr wedi sgwario. So mae'n bwysig iawn bod ni'n ystyried rein marciau syml sy'n cael eu colli yn eithaf aml os ni'n anghofio i ystyried nhw. Gwmws yr un peth, y gwahaniaeth y platiau yn cael ei mesur mewn metrau. Felly, mae'n hollol bwysig bod ni'n newid millimetres i metrau gyda'r 10 i pŵer -3. Bron pob cwestiwn mae yn cael ei roi mewn millimetr, ond bydd disgwyl i chi newid e i metrau. Os ni'n edrych ar y hyfaliad hyn, beth ni'n gweld yw mae C mewn cyfrannydd ac arwynebedd. Felly, os maen nhw'n gofyn cwestiynau sy'n gofyn i chi i awgrymu, cytuno, anghytuno gyda syniad o newid arwynebedd, sut mae'n effeithio'r cynhwysiant, cofiwch edrych ar y hyfaliad i helpu dyfalu hyn. Felly, os mae arwynebedd yn cynyddu, ni gallu dweud bydd dylai'r cynhwysiant cynyddu hefyd. Os bydd yr arwynebedd yn dwblu, bydd ni'n gweld yr un effaith ar y cynhwysiant os mae pob i dim arall yn cael ei gadw'n gyson. Beth ni'n gweld gyda'r gwahaniaeth yw bod e mewn cyfrannydd dirgroes fan hyn, felly wrth i'r pellter rhwng y dau plat cynyddu, dylai'r cynhwysiant lleihau. Felly, un o'r pethau hawdd nice i weld fan hyn yw ni gallu dychmygu'r siap y graff i helpu ni. Bydd ni'n gweld siap graff fel hyn, ond mwyn cael graff chi'n eich syth, bydd data rhoi plotio nhw fel hwn, oherwydd ni'n gweld y 1 dros a graff sy'n codi'n eithaf aml yn lefel A. Os ni'n symud ymlaen i cwestiwn enghreifftiol, beth ni'n gallu gweld yw mae gan dechnegydd labordy 2 plat aluminium sgwâr. Mae hyd ochrau'r platiau'n 18 centimetr. Cyfrifiwch y wahaniad y platiau sy'n cynhyrchu cynhwysiant o 2 nanofarad. Felly, llyfryn data yw'r pwynt dechreuol. Tynnu mewn i'r hyfaliad mwyaf addas ar gyfer y cwestiwn, oherwydd mae cynhwysiant yn y cwestiwn, mae'r gwahaniad yn y cwestiwn ac hefyd arwynebedd. Bydd disgwyl i chi aildrefnu, felly fi'n gosod allan yn gyntaf. Dyma'r ffurf byddwn yn defnyddio'r hyfaliad. Nawr ni gallu sylweddoli bod uned o
centimetr yn cael ei roi ar gyfer hyd y plat sgwar, felly bydd angen cyfrifo'r arwynebedd mewn metrau. Felly 18 llysiau 10 minus 2 wedi sgwario, mae'r holl peth yn cael ei sgwario. Felly mae'r arwynebedd yn hafal i 3.24 llysiau 10 i'r minus 2 metr wedi sgwario. A nawr ni gallu mewnbynnu'r holl data yn gywir. Da yn hafal i 8.85 llysiau 10 i bwyr minus 12. Mae'r arwynebedd wedi cael ei cyfrifo'n gywir i 3.24 llysiau 10 i minus 2. Ac ni gallu rannu efo 2. Ond cofiwch eto, gwiriwch i unedau, thema mawr yn yr uned hwn, felly nanofarad yn 10 i bwyr minus 9. Ac sgiliau cyfrifiannau, bydd ni'n datrys hyn i fod yn hafal i 1.43 llosi gyda 10 i bwyr minus 4 metr, sydd yn ateb cywir, neu croeso ni hefyd ailreddnu hwn i fod mewn unedau o milimetrau, ond ys dim marciau ychwanegol, oni bai bod y cwestiwn yn gofyn cyfrifwch y wahaniad mewn uned o milimetr, ond ni ddim yn gweld hyn fan hyn. Symud ymlaen, os ni'n edrych ar hwn, beth ni'n gweld yw'r pwynt D ac D yn barod, sef deall bod y syniad bod dielectrin yn cynyddu cynhwysydd sydd â gwactog rhwng y platiau. Felly, cam hyn yw, os ni'n dychmygu dau plat, un plat yn cael ei polareiddio'n positif, un plat yn cael ei polareiddio'n positif, ac mae'r ail plat yn cael ei polareiddio'n negatif, gyda gwefrau, felly bydd casgliad o'r positives fan hyn, casgliad o'r negatives o'r ochr arall. Beth sydd yn cael ei cynhyrchu rhwng y ddau yw maes trydanol. Mae maes trydanol yn cael ei cynhyrchu rhwng y ddau, ond mae'r gwactod yn ynysydd. Beth ni gallu wneud yw ychwanegu dielectrin, felly deunydd sydd yn newid y permittifedd, felly meddwl am y gwerth sy'n epsilon o hyn, sydd yn newid y permittifedd yn y gwagle, yn y gap D, sydd yn gallu cryfhau'r maes rhwng y platiau. Mae hyn yn helpu polareiddio'r gwefrau rhwng y gap, sydd yn gallu cynyddu'r gwerth cynhwysiant am y system. So, yn y byd go iawn, pryd maen nhw'n adeiladu cynhwysiant, maen nhw'n fel arfer yn ychwanegu dielectrin yn syth, oherwydd mae'n helpu cynyddu'r cynhwysiant sy'n posib. Pwynt D yw, mae disgwyl i chi deall bod y maes trydanol yn y cynhwysiant plat paralel yn un ffyrdd a defnyddio'r hyfaliad sef y maes trydanol yn hafal i'r gwahaniaeth potential, felly y gwahaniaeth o'r un plat i'r llall, rannu gyda'r pellter rhwng y ddau. Felly, y ffordd fi'n hoffi cofio hyn yw cofiwch y diffiniad ar gyfer y maint maes trydanol. Ac mae'r diffiniad hyn ar y sgrin, so ar ryw bwynt mewn maes trydanol, y nerth yw grym yr uned gwefr a'r wefr posif bach ar roddir at y pwynt. Felly y cryfder neu'r gwahaniaeth potential hyn ar draws y pellter. Ac os ni'n ystyried ble mae'r holl gwefrau negatif, bydd nhw gyd i casglu ar un plat, ac bydd yr holl positives wedi ei gasglu ar plat cyferbyn. Felly, mae'r maes trydanol hyn yn mynd i bod yn un ffurf ac syth ar draws y platiau.
Felly, os ni'n dechrau edrych ar y patrwm, mae hyn yn ymddangos. Wel, os ni'n storio gwefrau ar y platiau, bydd cynnydd yn y nifer o wefrau yn dibynnu ar y gwahaniaeth potensial sydd yn cael ei gynhyrchu ac hefyd bydd y fwltedd uchaf ni'n gallu casglu yn dibynnu ar y nifer o wefrau ni'n gallu casglu. Ond pob tro ni'n gweld graff yn blwyddyn 10 neu blwyddyn 13, mae'r cwestiwn yn codi pa wybodaeth sy'n gallu cael ei tynnu allan trwy cyfrifo'r graddian neu cyfrifo'r arwynebedd o dan. Felly, os ni'n edrych ar y graff sydd ar y sgrin, mae'r graffau yn tebyg iawn. Mae un yn nhw'n dangos plot o'r gwefr yn erbyn y gwahaniaeth potensial neu'r gwahaniaeth potensial yn erbyn y gwefr. Os ni'n cyfrifo'r arwynebedd, beth byddwn yn gweld yw mae'r arwynebedd yn cyfateb i'r egni sy'n cael ei storio mewn plat. Felly, arwynebedd triongl yw hanner sail lluosig gyda uchder yn yr achos hyn. Mae'r sail yn gwefr, mae'r uchder yn fwltedd. Felly mae'r arwynebedd hwn yn cyfateb i'r egni sy'n cael ei storio mewn cynhwysydd. Cwbl o pethau ni'n gallu adalw fan hyn yw os ni'n cofio bod Q yn hafal i fwltedd lluosig gyda cynhwysiant, mae modd i ni mewnbynnu i'r hafaliad hyn y gwerth VC ar gyfer gwefr ac bydd hwn yn symleiddio i hanner CV sgwed. Neu hefyd mae modd i ni aildrefnu hwn i fod yn hafal i fwltedd yn hafal i gwefr rannu gyda cynhwysiant ac unwaith eto ni gallu mewnbynnu ar gyfer fwltedd i fod yn hafal i gwefr rannu gyda C, sef hanner gwefr wedi sgwario rannu gyda'r cynhwysiant. So mae'r un hafaliad hyn yn gallu cael ei aildrefnu mewn i tair hafaliad wahanol, ond mae'r tri ohonyn nhw yn rhoi'r un wybodaeth, sef yr arwynebedd triongl, arwynebedd graff yn fwltedd yn erbyn gwefr sy'n cyfateb i'r egni sy'n cael ei storio ar plant. Cyfrifwch yr egni sy'n cael ei storio mewn cynhwysydd 10 microfarad sydd wedi cysylltu i fatri o 30 volts. So i ddechrau, ni gallu mynd nôl, tynnu mewn i'r hafaliad hanner QV. Ni chi weld ydy'r gwerth gwefr yn cael ei roi i ni. Na, does dim gwerth ar gyfer y gwefr, felly ni'n symud i'r ail hafaliad, sef hanner CV sgwed. A nawr i chi gweld mae'r cynhwysiant yn cael ei roi ni, sef 10 microfarads, ac hefyd mae'r fwltedd yn y cwestiwn. Felly, ni gallu mewnbynnu hanner, lluosi gyda 10 microfarads, lluosi gyda 30 wedi sgwario. Sicrhewch bod chi yn cofio i sgwario'r 30. Ac bydd eich ateb yn dod mas i fod yn hafal i 4.5 millijoules. Felly, cwestiynau syml fan hyn yn codi 1, 2 marc, ond wrth gwrs, ni'n dechrau creu banc o hafaliadau fan hyn, ni gallu ddefnyddio drosodd a drosodd. Un o'r pethau i gofio fan hyn yw ffaith bod un hafaliad ar gyfer egni sy'n cael ei storio mewn cynhwysydd, ond mae modd i ni aildrefnu. So mae slaid hwn yn rhywbeth i gofio, ble mae disgwyl i chi cofio'r diffiniad ar gyfer cynhwysydd. Cofiwch yr hafaliad ar gyfer egni sy'n cael ei storio mewn
cynhwysiant ac mae hyn yn gallu cael ei aildrefnu i dau ffyrdd gwahanol. Felly ni gallu ddefnyddio hyn mewn sawl enghraifft gwahanol. So lan hyd at nawr, yn yr uned hon, ni wedi dod lan gyda'r syniad o beth yw cynhwysiant, diffiniad cynhwysiant fel y gwefr ym mhob fwlt, ble ni'n defnyddio'r hafaliad, ni wedi edrych ar effaith newid y gap, yr hafaliad ar gyfer cynllunio siap cynhwysiant plat paralel, ac ni hefyd wedi edrych a ni'n deall yr effaith ychwanegu dielectrin. So nawr mae syniad gyda ni o sut mae cynwysyddion yn gweithio, beth sy'n digwydd os ni'n dechrau ychwanegu mwy nag un mewn i un cylched. Felly, yn y sesiwn, nawr ni'n gallu dechrau gan edrych ar cylched cyfres. Felly, os fi'n gosod batri syml, cech fan hyn sydd yn cyflenwi fwltedd, bydd hyn yn cyflenwi fwltedd i 1, 2, 3 cynhwysydd, ble fi gallu labelu nhw'n C1, C2 ac C3. Cwpl o bethau i gofio am cylchedau yw, mewn cyfres, mae'r un cerwynt yn llifo ym mhob rhan o'r cylched. Felly, mae hyn yn awgrymu i ni taw'r un wefr sy'n adeiladu ar bob plat. So mae'r gwmws yr un gwefr pob tro. So mae'r gwefr yn hafal fan hyn. Felly mae Q1 yn hafal i'r gwefr 2 sy'n hafal i wefr 3. So dim byd le os ni'n ysgrifennu yn hafal i'r gwefr. Ond beth sy'n digwydd i fwltedd mewn cyfres yw mae'r fwltedd yn cael ei rannu ar draws cydrannau. Felly, fi gallu ysgrifennu mae'r cyfanswm y fwltedd yn hafal i'r fwltedd ar draws cynhwysydd 1, adio'r fwltedd ar draws cynhwysydd 2, adio'r fwltedd ar draws cynhwysydd 3. Mae hyn yn bwysig i ni oherwydd ni gallu adalw bod fwltedd, mae'r gwahaniaeth potensial yn hafal i gwefr rannu gyda cynhwysydd. Felly, os ni'n defnyddio hwn fel y cyfanswm, beth ni'n gweld yw bydd hwn yn hafal i'r gwefr mewn 1 rannu gyda'r gwerth cynhwysydd 1, adio'r gwefr 2 sydd yn just gwmws yr un peth, rannu gyda C2 ac yn y blaen. So mae hwn yn digwydd drosodd a drosodd. Os ni'n rannu'r ddau ochr gyda'r gwerth y gwefr, y Q, beth sydd yn ni yw'r 1 dros C yn hafal i 1 dros C1 plus 1 dros C2 plus 1 dros C3. Mae hyn yn tebyg iawn i gwrthyddion os chi'n cofio nôl i waith AS blwyddyn diwethaf, ble mae hyn yn wir am sut ni'n ddatrys gwerth gwrthiant mewn paralel. Felly cofiwch, pryd chi'n cyfrifo'r gwerth fan hyn, 1 dros C, bydd disgwyl i chi wneud 1 dros yr ateb ar y cyfrifiannau i cael ateb cyflawn, i cael yr ateb gywir. Felly cofiwch i wneud hyn pob tro chi'n wneud cwestiynau enghreifftiol. Sut mae hwn yn wahanol mewn paralel? Wel, os ni'n wneud y camau tebyg, beth mae rhaid ni wneud yw dychmygu eto batri syml sydd yn cyflenwi'r gwefr i 1 cynhwysydd, C1, i'r ail cynhwysydd, C2, i'r trydydd 1, C3, ni gallu dychmygu'r effaith hyn. So, tro diwethaf, o'n i wedi dechrau banc yn edrych ar effaith cerwynt. Wel, os ni'n edrych ar cerwynt fan hyn, ni'n hapus bod
cerent yn gwahanu ac yn rhannu ar hyd y cangennau fan hyn, the branches sydd yn y diagram, felly ffordd anodd i ddechrau fyna, ond a rafu lawr, a os ni'n cofio, mae'r gwahaniaeth potensial ar draws pob un yn hafal. Hynny yw, mae'r voltydd ar draws cynhwysydd 1 yn hafal i 2 yn hafal i 3. Felly, ni chi wneud peth tebyg eto ac ysgrifennu fi. Neu, cam gyntaf yw mae'r gwefr yn hafal i'r gwefr sydd wedi casglu ar 1, oherwydd mae'r cerent yn rhannu, adio'r gwefr sydd yn casglu ar cynhwysydd 2, adio'r gwefr sydd cael ei casglu ar 3. Cofiwch diffiniad bod Q yn hafal i voltedd lluosig gyda cerent, felly mae voltedd sy'n hafal i'r cyfanswm y cynhwysiant yn hafal i voltedd eto sydd gwmws yr un gwerth ar pob un, sgolsi gyda C1 plus C2 ac C3. Os ni'n rannu'r holl termau gyda'r gwerth gwahaniaeth potensial, bydd ni'n cael cyfanswm y cynhwysiant yn hafal i adio'r gwerthoedd. Felly, pob tro ni'n eisiau datrys cylchedau ar gyfer cynwysyddion mewn paralel, ni gallu dechrau trwy adio'r gwerthoedd C1, C2 a C3. I ddefnyddio hyn go iawn, byddai'n nais i ni cael cwestiwn bach mwyn ymarfer. So mae'r cwestiwn sydd dyn ni yw'r cwestiwn hyn. Beth fi wedi wneud, fi wedi rhoi ar y sgrin y reol ar gyfer cyfres a paralel. Ond mae'n bwysig bod chi'n cofio, mae cyfres, mae rhaid i chi wneud yr un rhannu gyda'r gwerth, ond mewn paralel yw'r un sy'n lot yn weld, lot symlach ble chi gallu adio'r gwerthoedd. Mae hwn yn dirgrwys i beth oedd rhaid i chi wneud i gwrthyddion sefyllfa, bydd hwn yn helpu chi i gofio'r strategaeth. Felly, ni'n dod i'r cwestiwn fel hyn. Y ffordd mwyaf syml yw dechrau gyda paralel, wedyn datrys y cyfres. Os ni'n edrych ar y cylched hwn, paralel, beth sydd dyn ni yw 2 plat paralel o werth 2 nanofarad yw'r un, ac wedyn mewn cyfres i hyn yw 1 plat paralel 6 nanofarad. So mae'r cam gyntaf yw sut ni'n symleiddio'r paralel i 1 plat paralel mwyn symleiddio i cylched sy'n edrych fel hyn. Bydd mae 6 nanofarad ac gwerth un arall. Ond os ni'n cofio, mae paralel, mae'r cam mae rhaid i chi wneud yw i adio'r gwerth oedd gyda'i gilydd. Felly, 2 adio 2, sef 4 nanofarads. So ni'n gwybod yn syth, beth sydd dyn ni yw cylched syml iawn o 4 nanofarads ac 6 nanofarads mewn cyfres. Felly mae'r cam gyntaf, mae'r marc gyntaf yn syml iawn i newid e i 4 ac 6 nanofarads. Mae'r ail cam yw i ddefnyddio'r reol cynhwysiant. So felly cynwysyddion mewn cyfres, mae disgwyl i chi wneud 1 dros C1 plus 1 dros C2. Croeso i chi labelu'r cynwysyddion neu mynd syth mewn i 1 dros 4 plus 1 dros 6 sy'n hafal i 10 dros 24 sy'n symleiddio i 5 dros 12. Felly, mwyn cael yr ateb cywir, mae rhaid ni wneud 1 dros ein ateb mwyn troi'r un rownd. Felly mae C
yn hafal i 12 dros 5, sef 2.4 nanofarads. Felly mae'r gwerth y cynhwysiant yn y cyfuniad o gynwysyddion hyn yn hafal i 2.4 nanofarads. Un peth sydd gallu helpu chi lot o'r amser yw os mae pob gwerth yn nanofarad, sylweddoli mae'r maths gallu bod yn lot fwy syml trwy cadw'r gwerth nano allan o'r cwestiwn, so chi ddim yn gorgymlethu'r ateb trwy ysgwennu allan 10 i pŵer -9 am pob cam o'r cwestiwn. Ond eto, byddwch chi'n cael eu cosbi os chi ddim yn rhoi eich ateb i'r uned gywir. So, sut mae hyn yn plethu mewn i cwestiynau fwy? So, mae hwn yn cwestiwn cyn papur sy'n bwydo mewn i'r rhan nesaf sydd yn gofyn i ddangos fod y wefr sydd wedi stori ar gynnwysydd 2 nanofarad yn y cylched canlynol yn 18 nanocoulomb. So, i ddechrau'r cwestiwn, ewch reit nôl i'r slides, reit ar ddechrau'r sesiwn heddi, ble oedd ni wedi gweld bod gwefr yn hafal i'r ffoldedd lluosi gyda'r gwerth y cynhwysydd. Ni newydd datrys gwerth y cynhwysydd i fod yn hafal i 2.4 nanofarad, ac mae gwerth y ffoldedd, y gwahaniaeth potensial i'r holl system yn hafal i 15. Felly beth yw gwerth y gwefr sy'n cael ei gasglu? Os ni'n gwneud 15 lluosio 2.4, bydd ni'n cael ateb o 36 nanocoulomb. Ond nawr mae rhaid ni penderfynu a dangos ein dealltwriaeth o sut mae'r 36 yn cael ei rannu yn yr cylched hwn fel bod 18 ar draws y plat hyn yn unig. Felly, cwbl o bethau i gofio. Peth gyntaf i gofio yw trwy'r cylched cyfres ochr hyn, bod yr un ceryn sy'n llifo mewn cyfres, felly bydd y gwefr gwmws rhywun peth, felly bydd yn 36 ar draws hwn. Neu os fi'n cael gweld y hyn, bydd yr un peth yn wir os ni'n edrych ar y llwybr isaf yn hyn, mae'r gwefr yn hafal fan hyn, hefyd 36 nanocoulomb. So dyna'r cam gyntaf, adnabod beth ni wedi sôn am, a sut mae'r gwefr yn cael ei rannu. Ac wedyn, mewn paralel, os mae hyn yn 36, os mae'r gwerth yn 36 ar draws y ddwy fan hyn, ond mewn paralel, beth sy'n digwydd yw mae'r gwefr yn cael ei rannu, felly mae 36 yn cael ei rannu mewn 2, felly 36 rannu gyda 2 yw 18 nanocoulomb. Ond bydd disgwyl i chi ddangos bod chi'n deall bod y cerent yn gyson mewn cyfres, felly bydd y gwefr yn gyson ar draws y 2 ac y 6 nanofarad. Mae'r cwestiwn hwn yn rhan o cwestiwn mawr, ac y rhan olaf y cwestiwn yw i cyfrifwch cyfanswm yr egni sydd wedi storio yn y cyfuniad o gynwysyddion. Eto, cofiwch y pŵer o ddefnyddio llyfryn data. Mae llyfryn data yn defnyddiol iawn. Mae'n gallu helpu chi gyda esboniadau neu syth gyda ddatrysiad fan hyn. Felly, hanner gwefr lluosi gyda'r ffwltedd. Oes modd i ni ddefnyddio un hwn yn syth? Wel, mae modd ddefnyddio un hwn yn syth os ydyn ni yn defnyddio gwerth gwefr o 36, sef y cyfanswm y wefr sy'n cael ei storio. Y ffordd o'n i wedi datrys 36 yw naillai o'r cwestiwn cyn, ble maen nhw'n dweud bod 18 fan hyn, a chi'n cofio bod
hyn wedi cael ei rannu, felly mae 18 ac 18 yn haflu 36. Felly, hanner 36 llosi gyda 15 yn hafal i 270. Ond eto, sylweddoli uned o nano wedi cael ei cuddio fan hyn, heb cael ei ystyried tan y cam olaf, felly 270 nanojoules. Ni'n agosau tuag at diwedd y manyleb nawr. Mae'r camau olaf y manyleb yn gofyn i ni i ystyried y broses lle mae cynhwysydd yn gwefru ac yn dadwefru trwy wrthydd, ac hefyd yr hafaliadau lle mae'r gwerth gwrthiant llosgi gyda'r cynhwysiant yn hafal i rhywbeth o'r enw'r cysonyn amser. Felly os chi wedi astudio hyn o blaen, gobeithio chi wedi cael y neges bod pwysigrwydd strwythur cylched yn bwysig mwyn helpu gyda esbonio'r proses o wefru ac hefyd dadwefru. Mae'r enghreifftiau yn defnyddio gwrthydd mwyn gwefru ac dadwefru. So, cylched mwyaf syml yw os mae switch dyn ni, un cech, cynhwysydd efo voltmeter ar draws ac gwrthydd, bydd modd i ni cau switch ac bydd y gwefru yn digwydd trwy'r batri ac yn gwefru'r cynhwysiant. Ble ni gallu mesur y voltedd. Os y'n ni'n ystyried dros amser, bydd y voltedd yn isel i ddechrau ac yn cynyddu dros cynhwysiant, ond wrth gwrs mae modd i ni ychwanegu a medr i cylched mwyn mesur current. Bydd gwerthoedd current gallu weithiau bod ar gwerth micro, felly dim byd stopio ni mesur micro ampiau mewn cylchedau fel hyn. Os ni'n gwefru, bydd ni'n disgwyl mesur current uchel iawn yn sydyn iawn. So, y moment ni'n cael switch, bydd ni'n disgwyl gweld gwerth current uchel iawn, oherwydd ar amser agos o amser i t yn hafel i 0, so right ar y dechrau, bydd gwefrau ar y ddau plat, ar y platiau paralel, felly dim byd i wrthwynebu'r llif ond am y gwrthydd, felly bydd y current ar yr uchaf, ond bydd y current yn lleihau ar cyfradd sy'n lleihau. Ond os ni'n meddwl am y voltedd, ar ddechrau'r proses, y moment ni'n cael switch, bydd y voltedd ar draws y cynhwysydd ar yr isaf, oherwydd mae'r gwefrau heb casglu ar amser dechreuol, ond wrth i'r amser cynyddu, bydd y voltedd yn cynyddu, ond bydd y cyfradd hyn yn lleihau, oherwydd bydd y gwerth y voltedd yn agosau hyd at gwerth y cech nes bod e'n cyrraedd gwerth y cech, a wedyn byddai'n stopio gwefru. Os ni'n gweld yr hafaliad sydd wedi cael ei roi yn yr manyleb, mae'r Q yn hafel i Q0. Mae Q0 yw'r gwerth blaenorol, sef y gwerth uchaf yn y system, lluosi efo 1 minus e i'r minus t dros gwerth AC. T yw'r amser sydd wedi mynd heibio, R yw'r gwerth y gwrthiant sydd yn y cylched, a C yw'r gwerth y cynhwysydd ei hunan. Os ni'n adalw bod Q yn hafal i VC, ni gallu gweld bydd hyn yn tebyg iawn ar gyfer voltedd, ble bydd voltedd yn gallu cael ei diffinio fel V yn hafal i V0, mae hwn yn wir pryd mae'r voltedd ar draws hwn yn hafal i'r voltedd y batri. Ond ar unrhyw amser, beth byddwn ni'n gweld yw bydd rhaid lluosi gyda'r 1 minus t dros AC.
ac bydd hwn yn cyfateb i'r foltedd dros amser ble ni'n disgwyl i'r foltedd dechrau ar gwerth isel iawn, ond bydd y gwerth yn cynyddu dros amser a'r cyfradd sy'n lleihau. Ac os ydyn ni'n plotio'r foltedd yn erbyn amser, bydd ni'n disgwyl i'r llinell hwn, ble mae'r llinell yn mynd yn llorweddol, yn cyfateb i'r gwerth V0. Felly, mae gwefru yn proses eitha syml, ble ni'n gorfod dychmygu cylched mwyn cael ei ddefnyddio sydd yn cynnwys gwrthydd. Y moment ni cael switch, mae'r current ar y uchaf ac yn cael ei arafu ac yn lleihau a'r cyfradd sy'n lleihau, wrth i'r foltedd wneud y gwrthwyneb i hyn, dechrau yn isel ac yn cynyddu a'r cyfradd sy'n lleihau hyd at y gwerth uchaf. Ffordd arall o dylunio cylched yw ar ochr arall y sgrin, ble os ni'n edrych fan hyn, gwmws rhywun peth, ble mae batri yn bwydo mewn i switch gwahanol trwy gwrthydd, amedr a cynhwysydd. Ond beth sydd dynnu fan hyn yw switch ble ni gallu newid rhwng safle 1 a safle 2. Os ni'n newid rhwng safle 1 i 2, ni gallu newid rhwng gwefru ac dadwefru. Safle 1 yn mynd i gwefru oherwydd ni'n cysylltu i'r batri, bydd y current yn llifo ac yn llenwi cynhwysydd hyd at V0 yn hafel i'r foltedd y batri, ac wedyn bydd yn stopio, ac yn y moment hyn ni'n gallu newid y switch i safle 2, ble bydd y cynhwysydd yn dadwefru trwy gwrthydd, ac bydd ni'n gallu edrych ar natur a siap y graff hyn. Felly, ar y sgrin, beth fi wedi wneud, fi wedi dangos y graffiau sydd falle gallu helpu ni dychmygu fe'n mwy, ond bydd y graff dadwefru yn dirgroes i'r graff gwefru. Os ni'n ystyried gwefru fan hyn, mae'r foltedd yn dechrau ar isaf ac yn cynyddu ar cyfradd sy'n lleihau nes bod yn cyrraedd gwerth E hyn neu'r gwerth V0, ble mae'r V0 yn hafel i'r gwahaniaeth potential y batri. Ac pryd mae'r switch yn newid o safle 1 i safle 2, beth ni'n gweld yw bydd y foltedd yn dechrau ar uchaf, sef V0, ond bydd y foltedd yn lleihau dros amser, felly bydd y foltedd yn lleihau a'r cyfradd sy'n lleihau. Felly, beth ni'n gweld yw cromlin esbonyddol fan hyn ar gyfer y foltedd dros amser, cromlin esbonyddol oherwydd ni'n gweld y siap tebyg hwn ni wedi gweld yn unedau niwclea, chi wedi gweld yn lot o unedau blwyddyn 13, y siap ni'n cyfarwydd efo. Ac os ni'n edrych ar y patrwm hwn, ni'n cyfarwydd gyda'r siap felly V yn hafel i V0 E i'r minus T dros RC. Ac y peth diddorol am siap graff hwn yw mae'r gwerthoedd gallu cael ei ddatrys. Os ni'n chwilio ar gyfer gwerth AC, bydd ni'n gweld hwn pryd mae'r gwerth V0 dros E yn digwydd. Os o'n i'n chwilio am dwywaith y maint hyn, just fel yn yr unedau niwclea, ond nid RC, ni faf yn galw'n cysonyn amser, y llythyren taw chi'n gweld weithiau, bydd hwn yn cyfateb i V0 dros E i pŵer 2, a ni'n gwybod pryd mae rhain yn digwydd. Mae gwerth V0 dros E yn digwydd ar tua 37
yw cant. Felly, dull defnyddiol ni'n gallu defnyddio mewn arholiad yw darllen graff datrys gwerth 37% o'r graff. Hynny yw, beth yw 37% o'r werth V0, ac bydd hwn yn cyfateb i'r cysonyn amser, sef gwerth RC, sef y gwerth gwrthiant ac y gwerth cynhwysiant. Mae nifer cwestiynau gallu roi'r gwerthoedd i ni, neu gwerth ar gyfer un ohonyn nhw, enghraifft gwerth y gwrthydd neu'r gwerth y cynhwysiant. Felly mae'n hollol bwysig bod ni'n deall sut i ddarllen graffiau esbonyddol fan hyn. Felly, ni wedi gweld cwestiwn sydd wedi bod yn adeiladu, cwestiwn cyn papur yn y sesiwn heddi, ac i fynd gyda'r sesiwn hyn, rhan B y cwestiwn, a'n gofyn i ni ar gyfer y gwefru ac dadwefru. Felly mae cwestiwn B yn parhau i fynd sy'n gofyn mae grŵp o ddisgyblion yn ymchwilio i wefru. Felly wefru, mae rhaid ni jyst ffocysu ar strwythur hyfalid fan hyn, trwy wrthwydd ac yn cael y data canlynol. Felly gwahaniaeth potential fan hyn, so V, ble os ni'n meddwl nawr, dyle hwn fod yn gwerth V0, pryd mae ni'n cael yr amser uchaf, ydy'r siap y graff yn neud synwyr, mae'r voltydd yn dechrau ar y isaf, cynyddu ar cyfres sy'n lleihau, hyd at V0, so mae hwn yn defnyddiol. Mae'r ceryn fan hyn yn dangos cromlin esbonyddol, ble mae'r I0 fan hyn, ni gallu darllen ei bant o'r graff, sef 2.7 milliamp. Felly mae modd i ni cyfrifo'r 37% o'r werth i chwilio ar gyfer werth penodol. Ond wrth edrych ar y cwestiwn, mae'r cwestiwn yn gofyn i lluniwch diagram cylched o'r cyfarpar sydd ei angen i gael y data. Felly, os ni'n gweld, mae un graff yn mesur voltedd, mae un graff yn mesur current, ac mae hwn yn gwefru. Felly, os ni'n dysgu'r siap cylched diagram fel hyn, mae'r gwefru'n digwydd pob tro mae'r switch mewn safle 1. Felly mae'r cylched hwn yn digon addas mwyn cael marciau llawn. Wrth gwrs, mae modd i ni symleiddio hwn i dim ond dangos batri efo amedr gwrthydd sydd wedi cael ei beili gyda'r llythyren R, y cynhwysiant ble mae'r ffocws, ac cofiwch y voltmeter ar draws y cynhwysiant. Ond mae'r ddau nhw yn rhoi'r marciau i ni. So, ni'n agosau at diwedd y sesiwn heddi. Y peth olaf sy'n cael ei wneud yn y sesiwn heddi yw un cwestiwn arall cyn papur, sy'n gobeithio cyfuno lot o pethau yn y sesiwn heddi. Ni wedi gwneud eitha tipyn. Felly fan hyn, mae 3, 1 a 2 marc fi wedi ail ysgrifennu fes mwyn cadw'r digon o le ar y sgrin. Cam gyntaf, cyfrifwch y wefr sy'n cael ei storio gan y cynhwysydd. Felly, yn y diagram hyn, cyfrifwch y wefr sy'n cael ei storio. Y wybodaeth sy'n cael ei roi ni yw arwynebedd ac y gwahaniad. Felly, gobeithio ni allu gwneud y syth mewn i cynhwysiant yn hafel i epsilon 0 a dros. A mae'n gofyn am gwefr. Felly, cam gyntaf, cyfrifwch y cynhwysiant i weld os mae hwn yw'r cam gyntaf. Ni gallu roi'r rifau mewn. Cofiwch mae'r gwerth epsilon 0, y permittifedd, yn cael ei tynnu allan o'r llyfryn data. Mae'r cwestiwn hwn yn lot neisach oherwydd i unedau mewn metrau sgwâr fan hyn, ond mae'r gwahaniad dal mewn milimetr. Felly 0.059, llosg 10 i bwer -3.
Ac bydd hyn yn hafal I cynhwysiant o 7.32 lluosog 10 I pŵer -9 farad, neu 7.32 nanofarad. Wrth gwrs, yn y sesiwn heddi, ni hefyd I edrych ar y hafaliad gwefr yn hafal I foltedd lluosi gyda cynhwysiant. Felly, os ni'n lluosi 128 efo'r gwerth ni wedi gweld ar hyn o bryd, bydd ni'n cael gwerth ar gyfer y gwefr. Ac eto, techneg arholiad, gobeithio chi'n dechrau gweld patrwm bod yw'r uned nano micron gallu cael ei cadw I un ochr lot o'r amser oherwydd bydd ein ateb ni yn dod allan I 9.37 lluosog 10 I pŵer -7 coulomb. Felly, ni gallu aildrefnu hwn I 93.7 microcoulomb, neu ni gallu jyst cadw'r ateb fel mae. Defnyddiwch ein ateb o'r cwestiwn gyntaf I gyfrifo'r egni sy'n cael ei storio gan y cynhwysydd. Felly, gobeithio mae uned hwn yn nice ble mae lot o cwestiynau yn dibynnu ar eich gallu I mynd nôl i'r llyfryn data ac adnabod beth mae'r llythrennau'n cyfateb I oherwydd hanner QV, ble mae'r gwerth Q newydd cael ei datrys, sef 9.37 lluosog 10 pŵer -7, ac mae'r foltedd yn y cwestiwn, ac mae'r egni sy'n cael ei storio ar y platiau yn hafal I 5.9968 lluosog 10 I -5 joules sy'n tua hafal I 6 lluosog 10 I pŵer -5 joules. So, cwestiwn fan hyn, sy'n 3 ac 1 marc, ni wedi defnyddio 1, 2, 3 hyfaliad. Rhan olaf y cwestiwn, sef 2 marc ychwanegol, cyfrifwch cryfder y maes trydanol rhwng y platiau. Felly, yn hafal i'r gwahaniaeth potensial rannu gyda'r gwahaniad y platiau, ac 128 rannu gyda'r gwahaniad sef 0.059. Cofiwch y milimetrau, felly ni'n aildrefnu, ac ni'n gosod mewn y 10 I pŵer -3, a bydd ateb o 2.17 lluosog 10 I pŵer 6 volts am mhob metr. Wrth gwrs, mae hwn cyfateb I uned gwahanol, ond 2.17 megavolts am pob metr, neu cadw fel mae. Felly, I orffen y sesiwn heddi, beth ni'n gwneud yn sesiwn heddi yw ni wedi mynd dros yr holl manyleb ar gyfer yr uned 4.1 cynhwysiant. Gobeithio hwn yw'r uned olaf neu'r uned gyntaf chi wedi edrych arno ar gyfer gwaith blwyddyn tair ar ddeg, ac erbyn nawr dylid bod pob sesiwn ar y wefan Carlam Cymru. Mae'r wefan Carlam Cymru ar gael I bob ddisgybl, pob dysgwr yng Nghymru sy'n dysgu trwy'r cyfrwng Cymraeg, ac ewch at y wefan mwyn chwilio am fideos. Chi gallu edrych ar pob fideo neu chi gallu hidlo lawr ar gyfer pwynciau sydd yn addas I chi. Felly diolch I bawb sydd wedi ymuno heddi a gobeithio bod chi'n cymryd y mantais o ddefnydd o pob sesiwn sydd ar gael. Diolch.